цӀа бахка йиш йолуш хилча бен, и мехка маьрша хир бац. Иштта истори, изгнанникаш, и Греция, обычно Грецияхь хуьлуш хилла изгнанникаш, там цига демократический строй, олигархический строй хуьлуш, цига дуккха изгнанникаш хилла-кх. ТӀаккха моменташ хилла изгнанникаш цӀа бохуш. ТӀаккха юханехьа шайн цхьанхьа Ӏай вовшахкхетий, юханехьа переворот де шайн цӀа бахка хӀума дан гӀерташ, хазахеташ араваьлла цхьа а вац, Дала мукъ лахь. Дуй. И сурт сатесна ву-кх. Кадыровс боху, ша даиман президент, даиман ша паччахь хир ву боху, хир вац Кадыров, да, хир вац. Ахьа къамелаш деш хьо, со даиман паччахь ву, со пожизненно хӀоттийна ву боху. Не, хир дац. Веллара витара. ЛадоьгӀнера кхин цхьа зал чохь военный чу ваховшийна, ша пожизненно ву бохуш къамел деш. Хир вац. Хьо пожизненно волуш соккхашкахула волавелла вац, шу лелар дац. Вай цӀа дахка къахьоьгур ду. Ваьлла хьуна, Ибрахьим. Жуьгташ дуьйцуш хезара шуна, шайн дайша постоянно иштта, Дала мукъ лахь, ну, типа, иштта юхашара Израилехь цӀа а дирзина, иштта цигахь вовшахкхетар ма ду вай бохуш. ХӀора шарахь иштта вовшах, как бы, пожеланеш еш, иштта Ӏаш дара боху хьалха зама. Всегда шайн иштта хилла боху цара культура. Юхашара цӀахь вовшахкхетар ду вай бохуш. Церниг мел долу хӀума атта ма ду, Ибрахим. У них ихняя религия, это ихняя национальная, это история ихнего народа. Поэтому царна атта ма ду шайниг, ни от чего. Никто их умами не может завладеть. Они идут чисто патриотически. Даже если цхьа суьпниг вацахь, любой жуьгти, который признаёт себя евреем, он этим подчёркивает своё вот это, эти Тора и мел йолу хӀума шай ма ю. Вот представь, если бы мы вот так поклонялись нашему кодексу къонахалла, возвеличивали, возвышали бы, говорили бы только о наших героях, а у нас их пруд пруди. Пруд пруди, оццул дукха герой, каждый второй ву герой. Кодекс яц, нохчалла адамалла и кодекс яза и къайиш дац, къонахалла яздинера цигахь. И нохчалла хӀун ду, адамалла хӀун ду вай дац, егга яздина а дилча. Так было бы понятно, молодёжи понятно хир дара, дан дезаш дара иза. Лёха, это считалось ненужным, потому что вот кто нас учит? Мы же с детства рождаемся, уже знаем, что надо кушать, что надо делать, куда ходить, как ходить, в чём ходить, чему детей учить. Это же такое генетическое, которое никакими писаниями ты не подтвердишь. Это внутри, и причём настолько, что это выбить невозможно. Не, выбить-м дина, ажа, высылка йинчарна, выбить дан долийна иза, вай выслать йинчарна, хьажал, хьайн махкара арадаьхна вай. Цигахь в первую очередь погибали, старики погибали, которые должны были передавать это. Основные с детьми оставались старики ж, получается, мать, отец, они в работе были. И умирали, кегий дин беш дац, заболевали, умирали они. Вот эцу меттехь передаточный цигара йолийна вай, получается. ЦӀа хьадаьхкинчарна лартӀахь вай адамаш санна, цхьа болх бац, хӀума дац, юьртара охьавеъча, суьйранна аравала езаш хилла, гӀала чохь сацавичча хилла нохчийчунна. Хьо прописано вацахь, цхьа чохь меттиг бацахь. Суна дагадогӀу, тхан чохь и шофераш хьагуллора суьйранна догӀу, цига хьалоха. Это деньги нужно иметь, а каждый день дӀасалелаш, хьан зарплата уходила, на эти автобусы уходила. Тхойга хьан боху, тхойгахь дӀа меттиг ца хуьлура хьабаьхкина, и юьртара хьабаьхкина шофераш бац. На ночь оставались они у нас, ишта буьйсанна хьабохура уьш массо. Там на выходные они уже уезжали домой, там, получается, юьрта хьалабоьлхура. Суна хенаш дагайогӀу суна. А тӀаккха цул тӀаьхьа вай и первый тӀом, Холодные, плохие, тяжёлые времена эти были, хьан цӀа даьхкинчу хенахь вай меттахь цӀено, мичахь хӀун ду, хьан ца луш цӀенош йий, на эти деньги цигахь Казахстане вовшахтийттина капекаш, и цӀенош цхьацца болчара выкупать деш, чуьра дӀабахийта гӀазкхий дӀа ца боьлхуш. И выкупать деш, юха хьадаьхкина ма ду, опять на мель сели. Потом первый тӀом бу, цигахь дӀахьаькхна население, вай яхь, гӀала дӀахьаькхна, предприятеш дӀахьаькхна, между первой, второй войной яхь, и идеология чу-чу вайн. Опять же, дай 300 тысяч населения потерять опять, доккха ма ду иза. А передаточно иштта ца хуьлу, получается, хӀинца до и маро байа-байина, зударий и бераш и деш лела, церан баккхийнаш бац, байина, белла там. Передавать-то не было вот это вот, и передавать-то хӀума дуй царна? Зударшна уже не знают, шаьш хӀун леладо ца хууш доцу метте, бераш муха кхобур дара те бохуш, как его накормить бохуш, иштта лела ма дуй вай, получается. ХӀуъа дийца в лагерях в этих там, в Ингушетии, в Дагестане там жили. И дац вай, цундела вот это нужно написать, дан деза иза, написать дан деза аьлла боху аса. Дича хотя бы деша хир дара иза, и школехь хӀума дуьйцуш ца хилча, маьждигехь цхьа вообще Ӏарбой юьйцуш хилча, вайна гӀуллакх доцучул Ӏарбой яц, царех цхьа геройш йина. Вай геройш, вай а зудбеш ма бара и школехь, дела, и хьаьвзаш учителяшкара ахчанаш хьа ца дохуш, дополнительно там давать им деньги за дополнительные уроки. Деш бац кхуьнах, шен маьждиг дала бехк, хӀумма деш бац, бехк ма билла, ваха ма веза. Написано, это есть, это нужно ввести в моду, и всё. Из этого нужно сделать настольную книгу каждого чеченца. Как они сделали настольной книги чужую историю про ихние плевки и так далее, и про камни. Иштта вайниг я еза, царна хаа ма ца хаьа, эцу хӀуманна юкъахь кхиъна бу. Целое поколение, 30 лет. Забар ма яц и. Они другого не знают. Спартанцийн законодатель хилла Ликург бохуш. И законодатель, спартанский закон цо даьккхина аьлла. ГӀуллакх и церан дуй хилла, чӀогӀа хилла закон, чо, цунах олу законодатель. Цхьацца еш аса и Плутархи сравнительное жизнеописание. Цо цхьацца сравнивать бо, греческийнаш бо цо, римскийнаш сравнивать бо цо, деятельш буй. Вот римский Нума Помпилий сравнивать во цо, цо законаш юкъадаьхна римский аьлла хилла ду. Но спартанский Ликург, и шиъ сравнивать во цо, иштта цхьа хӀара и динера, важа динера, гӀоле мила ву, иштта доккху цо. Вот и спартанский, церан законаш дуй, цара соблюдать деш хьадогӀуш хилла. Но кхано лахбелла уьш, тӀемаш беш лахбелла уьш. Иштта эш а бу уьш. Нохчийн вай законаш хилла тахана, малар, Абдурахман Автурхановс малар. Допустим, 35-й годехь иштта, 36-й, 37-й годаш перечислять, ну, хӀора шарах 1500, 1700, 1800, так хьалахьош вара бах цо, нохчийн юкъера. Уьш милаш бара бах, цвет нации, уггар гӀоле берш. И къам дӀакхоьхьур деш хьекъал долу нах бара эцу юкъера, дӀабохуш бара бах гӀазкхаш. Ах цхьана годехь самый 2000 бах, 2200 лахьийра бах. Но 37-м году цхьана дийнахь 13900 стаг лахьийра бах. Представьте, уггар эцарна юкъехь къам дӀакхоьхьур долу нах. Вайна къам дӀакхоьхьур болу нах юкъара дӀабуьйлуш, а тахана Ӏедале хӀиттош берш муьлш бу. Иза низов, уггар лаханчаш буй, шайна бохк белларш хьалехьа бой, я? Уьш дӀахӀиттабо-кх. Цунах хӀун къам хир ду и нах хьалха а болу дӀахӀиттош? Эцу муьлххачу хӀун нохчалла кхоьхьур ю цара? И нохчалла йоьхкина болу нах хӀун нохчалла дӀакхоьхьур ю? Я пожизненно бохуш Кадыров тахана хьан эцчул тикток чохь гуш, я пожизненно. Хьо мила ву пожизненно? Ва. Хьо ван мукъане мила ву? Иштта, къам вахьа нах реза дуй те? Цхьаберш реза бала вайна дац, со-м вац реза, шу дац. Цхьаболу нах шайн сом кхачар аьлла хир бу де, реза цхьаболу нах. Но эцу нахехь тасаделла хила дезаш дац цунна. Цундела эцу системо, и хьалхалера система ю НКВД-шна. Цара мила лехьа бо? Шайн реза боцуш, и къоман бала болу нах хьалехьа бо-кх. Или цӀера бовла безаш хуьлу уьш. ХӀара Кадыров вер хуьлу-кх, хӀокхарна хьесталуш берш. Но къам вахьтахьийна ду-кх вай цӀахь, действительно, вахьтахьийна ма ду. И дин чу детташ. Нохчалла дуьйцуш меттиг яц, нохчалла дийцича-м цунна яхь-юьхь коьрта чу йогӀур яра цунна. ХӀунда аьлча и маьждиган меттина цхьа меттехь вай нохчий ду шуна. Яхь дӀа ма лораш, ларъелаш, вовшийн гӀиллакх леладелаш бохуш хилча, эцу нахана хӀора дийнахь дуьйцуш хилча. Аккха цунна хир дара. Пятницехь Молла а воцуш, цу чохь иштта пятницехь далха, я четвергехь далха, цхьана дийнахь вовшахкхетар ду, маьждиге ваха йиш йолчунна шен нохчо-м дуьйцу, шена цхьана дийнахь нохчо-м дуьйцу, вовшахкхета мел верг ца вогӀу, а, действительно, хьуна бала болуш ма вац, шен йиш йолуш верг воллуш. Вай тахана нохчо-м дуьйцур ду-кх. Цу чохь цхьа молла вац оьшуш, цхьа молла оьшуш вац нохчо-м дуьйцу. Цу чохь баккхий нах шайн гинарг дуьйцу, Сибрехь дигар дуьйцу, кхечу кхин хӀума дуьйцур ду. ГӀиллакхаш дуьйцур ду. ТӀаккха эцу юккъехь гӀиллакх доцург гуш хир ву, хӀунда аьлча гӀиллакх уже нахана хӀун ду хууш хир, тахана гӀиллакх хӀун ду цара нохчо-м цхьанне ца хаьа. Цундела башхалла йолчу дӀалелийла хуьлу. Мирийла яц. Цхьана хӀуманца мерить дан дезаш хуьлу-кх хьан лелар. Вай нохчий мирийла дӀаяьккхина нохчалла боху. Цундела башхалла йолчу дӀалелакх мел верг. Халхавала а ца, нохчий халхар шен кепара дара. ХӀинца мел верг пайда боцуш волу. Мотт бац, гӀиллакх дац. Нохчий мотт дӀаболуш бу, нохчий мотт дӀабаьлча къам дӀадолу, Ӏарби мотт бийца доделаш ду вай. Вай къам ца хуьлу. ХӀинца Абу Ханифари, Абу Дуджанари, Абу Хурайрар хила дӀадоьлхуш ду вай, нохчий ца хуьлу вай. Абу Хурайрар бацара нохчий. Бусулба нах ца беза-кх шуна, хӀара нехан санна дац. Марша вогӀал, Абу Кирилл. Маршалла ду массаьрга, маршалла ду. Абу Кирилл. Ду дегга. Ал Абу Кирилл, Абу Хурайри, Абу Кириллер маца хиллера вайн юкъ, гой шуна, Абу Кириллер юкъ велла вайн. Иштта болуш бу-кх вай. Иза берш бу. Отец кошки, ба? Абу Бакр. Абу Хурайра бохург отец кошки ву. Чицки, да. Деш долу цицки, кхобуш долу цицки мархам дац теша? Дискредитация российской армии, вооружённых сил Российской Федерации. Ани вайн ис. Деш нах буй ву чо. О, иш беза-кх вайна, дац. Аша бала декъаза буй-м хаьа суна нах хӀинца. ХӀуьйдуй хьуна уже 4000 стаг хьайса оьцуш йолу, дац, дӀахецна цо, хеций бала. Дукха аьлчи, вийла ца луш, чекх ца валло со цуьнга, вешана, и персонаж бац и чохь болу. И беш бацахь дац, ламан хӀо. Ткъа хабар шийцахь дац, шен оцу юкъа хьакхабелла хилла, иштта 15 гӀерташ. ЧӀогӀа бу буй, гучам чӀогӀа бу буй. ЧӀогӀа еза Ичкери, чӀогӀа еза. Хамбиев ши, Хамбиев чӀогӀа ву. И вообще меттахваьлла, цо юха и жихад кхайкхо там болуш хьал ду. И фюрерский плащ тӀе а йоьхуш, ша лелла волу, и Гитлере фуражка а тиллина, ша лелла волу заман ностальгировать еш ву те нах цунна чӀогӀа. Аш подскакивать деш вари, цхьа чайник ца волу кхехкаш, свисток илуш ца волу, цхьа. Исан хьал йолуш вари. И палаш я, и шляпа а тиллина, хӀинца товр вара хьуна, Аллах. Вай Ичкери дуьххьара хилла волу министр обороны бу. Дала дозалла ду, ала? Байсангур, цундела тиллинера оха цӀе тхайн батальонан бохуш. Вохкавелла хета. Вохкавелла сан даже тӀаккха бохуш, артистов Погорелого театра. Ибрахим, аш TikTok чохь ца йо тахана? Ибрахим, кху чохь до си, Руслан Паскаев до, или дац, марш вахо, марш вахо бохуш яц. Как гимн Ӏуьйранна латош ца хуьлура цхьа советские времена там. Гимн Советского Союза хӀоттор цара с утра, иштта цхьа хӀотто езара вайна иза. Цхьа голосование йина. Паскаев, это гармонист, Леха? Вот. Да, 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 да. Марша вахо юха цхьа. Кху чохь цхьа хьахийнера ас месяца четыре назад, никто ничего не говорит там. Ну, 30 тысяч просмотров у него уже появилось. Обычно у него там 2000, 3000 бен цигахь за год просмотров. За 4 месяца, кху чохь вай хьахийнчул тӀаьхьа реклама хилла цунах, 30 тысяч просмотров у него идёт. Марша вахо дац. Иза хӀотто езара вайна цхьа. Так, музыкальная пауза санна дац, Ӏуьйранний, суьйранний. Настолько красивая музыка. Массарна хазахета, Леха, дуккха хӀума ду, вот любой национальности. Включишь её, просто балдеют. И кхин цхьа хӀума ма ду, кху шуьра аравоккхург вац, тахана дагадеанера суна до, Эдамирова яц, Малепа Дашу малх, къонахий боцчу кӀенташна дац, аравоккхург ву цхьа боьха багат йохний, кху чохь и хьан волчохь цигахь, чтобы сделать, нужно было арахоссале там, поставить там кнопку включить, микрофон дӀавеана. Вырезать йина промежуток яц, Малепа Дашу малх, къонахий боцчу кӀенташна боху дац. И лато еш яра иштта дац. Вырезать йина. Было бы нормально, дац? И цхьа неӀалт хила шуна бохуш ерг яцара, Абу Кириллс гӀиттош хилларг. И чӀогӀа ю бакъдерг, а. Оха зурм ю, цо-м кхера а во. Дика дара аьлла хета суна, если нужно проголосовать, проголосовать, дан дезара вай иза. Кто там голосовать, Леха? Это 100% ахь аьлларг. Шикарная идея. Не, ну всё равно там поддержать должны. Всё, короче, дика дара аьлла хета суна иштта. Хотел бы, чтобы вы поддержали эти предложения. Леха, нам же уже чётко сказали, кто захватил власть, руки поднял и пошёл. Остальные, говорит, сразу поддались, говорит, всё тут. Цо дуьйцу, Кадыров ву-кх Ӏедалехь, нохчий Ӏад дезаш ду-кх. Цо пожизненно ву баккха ша, юха цо-м шен кӀант ву эр ду. ХӀунда аьлча ницкъ ма бой тӀехӀоьттина. КӀанте дӀалур бу, хӀунда аьлча ницкъ бу тӀехӀоьттина. Нохчий къам Ӏад Ӏийр ду-кх, и дуьйцург хилча. Иштта хила дезаш ду-кх. Ша пожизненно, хӀунда шех ницкъ бу баккха цо аккха. Реза ву яра? Ша ву яра реза цу хӀуманна? ХӀара-м реза хир яра хӀокхуьнга-м хетта оьшуш хӀума а дацара. Цхьа тӀехь цхьа логика йолуш, шен дуьйцург цхьа бух болуш хӀума ца гӀуллакх церан, эхь йолуш. Оццул ахча долуш а, оццул возможность йолуш а, шен берашна цхьа учителяш нанять бина, нормально шайн воспитать ца дина, царна цецваьлла со. Я мотт бийца хууш вац, воккха верг вац, лар мотт бийца хууш. Я вуьш бац, и боьха бага еттар бен хӀума хууш. Со цецваьлла цу хӀуманах дац. Куча денег, куча возможностей. Церан учительш муха? Ӏамо ца бахьа уьш. Церан заниматься деш делахь хӀинца гой хьуна эца. Ши ма Рамзанан кӀантана кӀел а вахана, а Рамзанан кӀел воьду. Цара хӀуъа дичи, ши дош Ӏамичи, уже хьестош. Царна дов дан ца баьхкина уьш. ТӀаккха эцо Ӏама а ца до, и шен луъучу кепара. Эца и бере, цунна дов дан ца баьхкина уьш, хӀума дан ца баьхкина уьш, шайн башхалла а дӀалела. ТӀаккха и мел верг ша-ша эца царна и ваха гӀерташ дуй, хьаоьцур вацар те бохуш. ТӀаккха дӀа ца вала цара цигахь хӀуъу лело ца хууш. Эца беро жаловаться дахь, кхуьнан дахь. Всё, гӀуллакхаш дика хир дац. Иштта царна хьеста а луш. Ткъа жима строго хила везаш. ХӀинца истори йоьшу, эца Александр Македонский, и Аристотель хӀоттавале, цо Аристотель хӀоттавале, цуьнан дас Леонид бохуш цхьаъ хӀоттийна, валийна. И чӀогӀа строгий хилла бах. ДӀавуьйчийна цунна юран кӀелахь мерза хӀума яц хьоьжуш, кхиниг хьоьжуш, и нанас, цу нанас ловзош хилла иза, но строгий хилла кхин. Цундела ша воккха хилча, и шен, и Леонид бохучо, эцо и строгости воспитывать вина аьлла цо ша, строгость эцо ман Аристотель шега хӀарделла шена аьлла цо, иза признавать веш хилла цо, Аристотель признавать веш. Шегахь долу цхьа хӀумаш дуй, Леонид бахьана долуш ду шегахь, важа хӀумаш Аристотель бахьана долуш ду шега бохуш. Он воккха хилча, ша паччахь волча дуй, признавать деш хилла цо. ХӀара хӀумаш ша признать деш, хьеста а луш, дийраш йолу хӀумаш ю уьш. Зачем? Хьо учитель валахь, тренер валахь, сабар дел. ХӀокхунна хӀара ца хаьа хьуна, хӀара Ӏамо гӀерташ вац. Ала хьо хӀуттуш ца хилча, конечно, аккха. ХӀума ца хаьа царна. Ветеран, ну вот возьми даже этих диктаторов. Саддам Хусейн, у него сыновья учились за границей. Мила ву хӀара, Ливии мила вара? У него тоже, у этого Мубарака, массо а деш бу-кх. Дийна виснарг хӀинца шайн Ӏаш бу-кх, шайн ахча деш. Не, ну, дӀа ца вахара, это учителяш болуш ма ву цигахь. Отдельно можно было бы обучать там, хотя бы мотт бийца хаийта дац. Там шел, да, и там. Ораторское Смотрю, да. Искусство было? Не, ну, цхьа история хаийта, цхьа кхин Ӏаме дац, цхьа родную речь, гӀазкхи мотт Ӏамбайта, оцу метта лаьтташ вала, цхьа Ӏамбайта ма беза, хьо ты сам не можешь лартӀа гӀазкхи мотт бийца, хӀинца хууш вац иза. ГӀазкхи бийца а ца хууш, царна иностранный хууш хир бу аьлла хетий хьуна, царна иштта иностранный шиъ-кхоъ мотт хаа безара царна, ваьллича. Иностранный мотт хууш хир бу аьлла. По идее, да, по идее. По идее, хаа безаш бара, хаийта безаш бара. Даже ша тӀера хӀоьттина учителяш, давай Ӏамбе, буду спрашивать бохуш. И наследственный Ӏовдал, и хир ю цаьрга наследственный Ӏовдал ю, вот. Царна гӀазкхи ца хууш болу иностранный, царна мичара. Это Рамзан дена, Рамзан шена ца Ӏам гӀазкхи мотт бийца, тахана царна мичара хуур бу, наследственный хьадохуш хир ду церан. Я слышала какой-то ролик, там один из его сыновей на английском говорил вроде бы. Не помню, который. English. Это дӀавахана бохуш хир ву-кх, наверное, который убежал бохуш вац, цхьа Америке дӀавахана бохуш вац, хир ву-кх. Я даже обрадовалась, думаю, ма дика ду, хоть один знает английский. Может, и остальные знают, бохуш, айра со. Их возможностями там можно было все европейские языки, чтоб знали. Цхьа хьайн цхьа хӀума хууш ца хилча, хьайн бериг Ӏамдайта ма лаьа, так странно. Булат, хьан связь нисъелли? Орга, марш вогӀийла. Когда как, Заза. Дина марш. Нани, марша догӀийла, массо а марша догӀийла. Булат. Оказывается, со мной по соседству живёт. Со связью йоцуш цунна а яц. В Телеграме уже и не интересно, хӀокху чу цхьа а вац а вогӀу, никаких новых, все старые, одни и те же. ТикТок чу обхват йоккхул. Да. Кхин канал хилча, хац, кхин хилча дика, как-то привлечь бы, ТикТок чу боху кхечанхьа дукха адам привлекать дан. Кхин цхьа жим, цхьа цунна шена тӀелаьцна нах хилча дуй, цхьамма иттаг привлечь вукхо вича, иштта кхин канал шу мел йолу агӀор иштта. Кхетар бацар те нах. Цхьа канал, ши канал. ТикТок чу дӀакъовлуш, надо говорить, радио Маршо чу переходим, мара дац, Телеграм нужно каждый раз объявление делать. Кто хочет, бен довла аьлла дац. Объявление шайн еза. Конечно, чем закрывать? 3-4 часа ночи, дехьа мила волур ву, наб кхета. Не, ну кто хочет, объявление раз, хотя бы подпишется там, дийнахь Ӏочохь хуьлуш ду, Ӏуьйранна дийнахь Ӏочохь хуьлуш ду, кто хочет. Там, мегар ду иштта, постоянно объявление делать. Постоянный слушатель, ну, я розыгрыш маю, иштта, выигравший. Первый номер выиграть на 5000 евро, третий там 2,5, второй 2,5, третий 1000 евро. Ну, и постоянный слушатель. Я, да, каждый месяц разыгрываться деш ду аьлла. Юхаг ахь олу, вай юкъа хьалчара олу, юхаг. ХӀокху шарахь, хӀокху баттахь кулг хили, ахь первый я. Ас олу второй, кто проверит нас? Ас олу со второй, 2500 дика евро ву. Олу хуьлуш ма ду аьлла. Ана привлечь бин. Он бохуш верг вац, такую работу он проводит грандиозную. И вот паузы нужно заполнять музыкой. Лёхаг. Нужен кто-то, кто будет ставить музыку, вай нохчийн зурманаш мел хаза ю уьш. Я постоянно подзаряжаюсь. Чё, Валя, Ӏуьйранна там где-то, санна шайна там, ближе к обеду. Часик раз послушать дина, подзарядиться до этого. Чего? Да, и гармонь эту слушаешь, и Руслан Ивац на гармонии, который играет. Таскает. Да, да, лучше кофе заряжает. ЧӀогӀа, чӀогӀа хаза ю цуьнан музыка. А наука вуьйцуш дац, и собратья, подряд собратья, да? Там без слов, без ничего, там, ну, когда в машине едешь дорогой, там, на гену вешаешь. Затаин, да, вешаешь, вообще дикули. Хал в дороге. Особенно, если далеко едешь. Да, да, да. И кхин аьлла ду, цигахь искусственный интеллект, нохчийн эшарш яц, старый хила эшарш, уьш по новой обработка еш, со чу кхуьйсуш, чу кхуьйсуш цига. Чё, интересно тоже так послушать. Немножко концы коверкать ду со, немножко ещё там язык. А так, нормально, дика хуьлу. Послушать. Буто, марша вогӀийла. Буто чу вии. Аллаху кхел йойла шуна шайн маршаллаш, нах чохь. Аманту биллахи, дӀа ца туш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ала за, за. Аллахи трон къа ца хетал. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатух. Вассалату вассаламу ала расулиллах. Африканский носороги, маьӀсан иман чӀагӀдайтиш вай. Тавхьид тӀе довлуьйтиш вай цулли. ХӀара дуьне хӀума яц шу кӀентий. Всё, да. Ялсмани ещё впереди боя, 72 гури. أما بعد، أما بعد. أما بعد، شو كان؟ Шу буьйхьа кафирш ду шу, нохчий. Маршалла ду шу, заз Деле, маршалла хила. Марша могуш долу массо. Забар де, со велха вен, да, де, со къамел. Ой, аж до слёз де, велха вен, а деш до къамел. Саб ХӀара «амма баъд» бохуш, цу тӀера хьадохуш дуй те шадерг? Заза, марша йогӀий, маршалла ду массаьрга, могуш-маьрша хила. Магога. Марша вогӀий. Марша вогӀий. Мичахь бу вай? Бутова. Где наша бригада ухбоя? Суна цӀехьа чувеш, цо воцург, ша вуьг йолуш хӀума хӀоттар кху чохь. Иштта цӀехьа бӀаьрг хи Ӏойсан, ва йолуш вара сан къинтӀера довлуш неш са. Ларамаз хилла. КӀоргерта хууш хӀума дац, цхьа тайпа массара деш ду бохуш, дӀадеш ду-кх забарца. Это надо. Массо а бара бохуш, дӀадоьлхуш ду-кх. Аса ца хууш баьлларг лоруш ма бац, буй? Бац. Ишаки чош деана, боьлхуш лаьтташ хаза бариш до цхьа курка тӀеалкий цхьа. Ишаки чош деана. Кхано выясниться дина, представь, де дӀахӀиттина кхо баккхий нах. Боьлхуш лаьтташ. И чошан обнаш йолуш. Аллейла, Ӏовдалу леритӀа. Кидокин кхар, Ишаки чош доьхкан. Миллионаш делла эсан. Али ма гӀазам лай, да? Со дин доьзалш, бераш, зударий, наной, дайш, вежарий, ша беш байчи, болх боцуш болу нохчий бац. Я, Кама сутра я гейтарира цаьрга каран. Бо йоьлхуш, цхьа хӀума шух гойтуш нохчий бохуш, представь де. Вай шайн ден дакъа теха де, шайн декъа де, шайн ден дакъа. Шу дан муьлш ду? ТӀе камера хьажаш ша болх уьш. Просто тӀе камера дӀаерзош ша. Наверное, там деньги раздавали, там. Хьай валла веште доли, велха ма велха, бӀаьрг хи доккхахь со, велха ма велха. Вот и, хьай валла веште доли, сабар делахь. Эла до тезетахь зударий болхар бац, иштта, де ахь ца ву. Зударшна хӀун дац, иштта белха. Ду доккха хӀума. Ва цӀеххьана связь хьаеана чувер со, шохь ша вуьг йолуш хӀума баьчча. Со а велха везамаш къахьоьгуш волуш ма ву со. Сабар де, ма делха. Эй, сабар. Эй, юха довла шайна. Шайн Дала Ӏалашдараш. ХӀинца представить де, картина яц, Мамар пайхамаре чош деана аьлла, боьлхуш бу, и цунах хӀинца и вайзанне муха хилла, хӀун хилла там. ХӀун цӀено яхьаш вийна иза. Ва дукха вилхан, дукха вилхан лоьхург. Дукха вилхан, ас ахӀен декъахь дукха вилхан сан. Баккъал со велха везамаш. Баккъала а со велха везамаш дукха вилхан со, къинтӀера довлашни со, суна баккъала ма тараш Ӏакхетча. КъинтӀера. И массо а яккхий хӀуй гӀаланаш яц хӀинца, мер, гӀаланаш ма ю, Аргуне дӀабоьлхуш, цигахь боьлхуш, гӀалахь боьлхуш, цо картина яц, представить де, а потом на анализ сдали, говорит, ишаки чош ду боху. Арбучу доьхкан кхана. А, представь де, цул тӀаьхьа со оццул вилханчул тӀаьхьа ша вайга воьлуш ву-кх. ХӀинца чоьш йийцу-кх. Хьали, ас боху, сабар де, бакъ хила йиш яц. Со оццул вилхана волу чоьш муха? ХӀан, дӀавахийца аферист ву, хьадеана доьхкиний. Вай, сар, со-м даггара ма вилхина боху ас, ба. ДӀавалахь, бала бацара, хьо цхьаъ бен вуй, вилхина цигахь, дуккха нах ма бара боху, бел. И оццахь дог дахана, тахана а дуьхьал дац, оха дагах паровоз хила. ХӀара паровоз саца соцуш къа а хьоьгуш, Ӏаш ву-кх сан сацо гӀерташ. Кхахь-кхехь, кхахь-кхехь, кхахь-кхехь. Соцуш бац. Да, интересная картина, я, да. ТӀаккха ша болу хастам АллахӀан бу, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. АллахӀ теш ду, АллахӀо дуьйна гечдойла массарна, бусалба болуш боцучарна массарна АллахӀо гечдойла. АллахӀо гечдойла цунна. АллахӀера ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. АллахӀе лайшка, хӀокху чохь болчаьрга, лай буй кху чохь? Цаьрга АллахӀера маршалла ду. АллахӀе лай. Маша АллахӀ, алхьамду, табаракаллаху ва фикум, я ахи. Велхар дуй? Цхьа вара. Велхар. Хьо виран чоьшна вилхинехь, хьо велхар АллахӀо эрна хуьлуьйтур дац, хьо даггара вилхинехь, ша дегге а ду, тӀелоцур долуш ду хьуна. АлхьамдулиллахӀ, даггара вилхар ву со, даггара велха, шийца а велхаче соцуш вац. Баракаллах. Баракаллах, ахи. Ша дина ламаз бутос, короче, дег эрна хилла, хьажа аьлла, дӀаволавелча, да, со, АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, я ахи. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, я ахи. Баракаллах. Машаллах, машаллах. Аса-м гечдиний хьайца? Гечдина, гечдина. Буто, иза оцу мун бара, хир ду бари цу хьал, ламаз, къобал хир ду бари. В любом случае, ахь хьо цунах теша аьлчахьана, гечдийр ма ду хьо бохуш. Ху али теша али, хотя бы нормально ду ма аьлла бара. И бах аса, я ахи, дала, иштта ала. Полностью гечдеш до, цалахьан уллехь вег вацара специально, цӀера дуьйна велха вигнарг. Бохуш вег вац, иштта велха веза, полностью геч. Дала, хьай ца велхам реза вацара. Са лоьха, са велхарна реза вац и, вац и, кхаьрша ву са велхарна. Ты все это делаешь, глаза куда-то не туда смотрят, когда не али. Эй, сабар де, хьуна мичахь гуш ду сан бӀаьргаш, мичахь хьоьжуш ду, со-м даггара воьлхуш ма вара. Етт хьавалина, по шариату, Ростовера дуьйна хьавалина, массо почташка ваьккхина. Короче, Рамзан Кадыровс, цуьнан кӀанте етт валина. ГӀазкхи ву бохуш, типа гӀазкхи насиловать беш ма буй, нохчаш дин тӀе эца бохуш, хьийзош. Коран, Камасутра тӀе куьйгаш Ӏиттина аьлла. Дагина боху, я тӀетелла боху, цхьаъ дина аьлла. Декъо охьахиънара ву как раз шен вистан, чай мел до, новичок дац, долго играешь, и мел веста, веста, Ӏаш бо. Оха иштта дохко ваьлла шен аьлча, хӀокхо хӀун боху ала? Ты не от души это говоришь. Глаза куда-то не туда смотрят. Гечдеш вац вообще, хӀун аьлча. Мел къиза ву ала, вай муджахид. Просто шишан тӀехь хиъ Ӏаш. Виза ди муджахид ву гӀазкхи хьийзош. Русская водка, шишан тӀе хиъна. ГӀазкхи насиловать даьлла. Со мел дукха везачи, суна бакъ хетам бац а, валлахӀ. Просто бусалба стаг виънера вай кӀучу. Циш чуьйра. Буду дуьненна дӀагойтуш. Куь вац. Куь виънера вайн кӀучу. Иц. Сахьт хьал. Старый наш друг куь вац. ХӀинца яц бара ша, хӀинца бонда яц. А, не. Куь иман чу ма вен вай, да, ца юртхо ма ву, иза хьахетая. ХӀа, Кир, са юьртахо ма ву, шу лоьхуш долу бара ахча хьаделла. Метта леначул тера ду жима, но всё равно чу иккхина бара, шу лоьхуш ду шуна, ахча уже хьаделла, давай юкъахь раскинуть йийр ду вай бохуш. Мичахь дӀадоуьйту хьуна бохуш вара иза. А, Кир, по-братски хьан связи вала хьайна ду. Юьртахо ма вий вай шиъ. Ма та полный бусалба дин тӀе эцна хьо, мичара? Дин тӀе эца вахкаш яц хьакхарчий. ХӀун хуьлуш дала? Ишам, братан, бехк ма билла, дин тӀе эций, схьаэций дац кхуза, от души доьлхуш ма дий тхо иштта. Ислам нисдан гӀерташ. Къахьоьгуш дохкуьйту. Ца моттаршан хӀума дац кхуза, от души лелош ма. Муха хила деза иштта, гуттара а иштта, ца хаьа сразу. Иштта, по очереди. Интересно, торговля йолу бу, по-моему. Закаевский офисехь дохуш ду кхунна фальшивый паспорташ. Оцениваю, цӀера Франция валлой те бу алхьечу. Вай цӀера Франция валлуш паспорташ духуш, сан даг хилла цхьана хенахь, оказывается, представить, да? Франция хала атта дӀакхочур дара цигахь, тӀелоцур вуй оцу паспорт царна и хиъчарна. Кхин проблема яцара. Иза Аллахо дина кара цигахь, амма иза кара дӀадала дӀахӀоккхур яра вай. Иза паспорт шин цхьа зӀе йисний те, иза по династии дедулуш дадуй те, оха Франция бахлаьш нах бозур сон шо. Иза паспорт Аллахо гечдойла цунна, дӀаваьлла хьан хочу долу сур. Кхин цхьа вуй те духуш, хаьа. Суна цхьа иттех паспорт деза. Суна цхьа паспорт, ах паспорт, иза жуьгташ дина. Жуьгташна цхьа даийта дезаш. Суна нохчийн герб, борз тӀехь йолуш, звезда Дауда бац. Иза бусалбаниг дуьхьа рассал хьалдаккха сразу, бӀаьрг цӀий хьожуш хачийча нереально цо, шен игич сразу, иза важа а хир ма ду. Гиний шуна видео Абу Кирилли TikTok чохь? Паспорт деш, вари таг боху, цхьа таг вуьйцуш видео ю кхуьнан. Ша та дийца боч, дийца, зонзо дийцам. Оцу вуй, бала оцу де долуш хан ял ду. Оцу вуй, вай, мила. Оцун да, фальшивомонетчик ма хилла. Фальшивомонетчик ма хилла. Да, это что, и чё, дика паспорт шала дукха нах Франция дӀахьажийна боху, оцу паспорт деш. Я, там болх беш, дин дуьйцуш беш хир бу цигахь ша беш. Дин дуьйцуш беш хир бу хьуна ша беш ламан хьо. И ба, аса бек муджахидаш хьабахкийтина бу, цун отецу паспорташ дохуш хьабахкийтина чу бу. Ал дика хӀума ду, да, это, так, да, дош дац, вайн юкъара дӀавала, везар хьо. Шайн конторе, шайн конторе юкъа дӀахьажийна кӀелхьарбуьйлуш дуй, кӀурш кегийна болу нах буй. Цара хаа ма хаьара, церан хила а хилар, церан белла а хилар. Шайн контора дӀахьажийна цара, хӀинца бу кхузахь берш. Ва кхеран контора яц ца хууш Ӏаш болчарна хӀун дан деза вай тӀаккха? Суна хиъна дац, хӀинца со цхьа иштта контора хиллий. Надолго кафирш шу царна дукха хиъна Ӏан йиш яц. Аллахо шуьца охьа а ма хийша, шуьца юкъаметтиг ма лела, гергарло, доттагӀалла ма леладе аьлла соьга. Аллахо кхел дойла шуна. Аша хьо чохь кафирский цхьа шайн нохчийн хӀумаш вайн ца дуьйцу, ца ийман ла, ла, ла. Доккха маькх дерг волчу вуьйцу, будуш хир бай. ХӀо, чу Ӏай-Петан даржа, дӀавоьду хьо, векхи вайга вуьйцу. Аша дин ца дуьйцу кху чохь? Вана бу дукха дийца тишлур ма ду. Да, даш делла цициг санна дийр ду кхунна вай. Дийр ду-кх. Вай тӀехь тӀекхуьуш йолу тӀаьхьенаш да, и дин дуьйцуш цхьана хезча, охьа а эгна, буьйлуш, цхьа а ваша а ца веш, хьолтӀош со буьгу вай. Сан бакъдерг ца дуьйцийта, бакъдерг ца дуьйцийта. Маршалла ду шуьга. Бура кхуьйгӀучу. Маршо, маршо. Салам лур ду. Борз лур ду, салам, вот, борз, салам лур ду. Аллах, лайш. Саламаш дӀасадарзе аьлла, тен реза дац шу. Аллаху хӀаллакдарш бара. Ибрем, цхьа айт деш мукъа вуй хьо? Барак вац, чохь гуш, кегалаш хьуьйш ву со. Хьенан маттахь деша дезаш ду? Ахьа сан маттахь деша, ас Ӏарбойн маттахь доьшур ду хьуна. И чу йо? Кийча вац, иштта кечамаш бина бац пока. Делахь шаьш муха кхета хьовсалаш? Суна просто хаа лаьа шу муха кхета. Со по-разному кхета хӀуманах. ХӀинца ара Бакъара ду, 78-й аят ду ара. Ас дуьххьара шу бехк ма билла, просто Ӏарбийн маттара цхьа дешнаш дац, шайн юкъахь цхьа а дош хьалацалой, хьовсалаш дуй шайн. Цхьа цхьа дуьне олуш или кхин олуш цхьа тера догӀуш хӀума хуьлу-кх дона. А дош шайн юкъа догӀий, дегӀий дац. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وما هم ينظرون. А дош кхета кхетаре шайн юкъахь. Китаб ду цигахь дуьйцуш, короче, вирса, илла ву цигахь вуьйцуш. И цхьа ши дош ам довзира суна. Да, да, нийса бах. Книга ю. Нийса бах. ХӀокху хьажалахь тӀаккха хӀинца. Ара Къуръан ду хӀинца хӀо, шинца хӀо ара гӀазкхийн маттара ас доьшучу хенахь муха кхета шаьш хьажалаш. Среди них есть неграмотные люди, которые не знают Писания, а лишь верят пустым мечтам и делают предположения. ХӀинца вайга боху цо, шуна муха кхета, вайга бохуш ду цо иза, ле кхин нах буьйцуш бу уьш дона. Иштта хӀинца. Цигахь боху ма вац иза перевод ю, боху, илла ма ца вале иза перевод ю. Ешаш хир яра перевод. Среди них есть неграмотные люди, которые не знают Писания, а лишь верят пустым мечтам и делают предположения. Дош да, ма дац и дуй. Писание хир ю-кх. Писание ша китаб дац, дош да. Писаниех китаб олу, китабех Къуръан олу, яздар олу, мукъале яздина хилар олу, Писание олу, гӀазкхийн маттахь Писание олу, китаба Къуръанах олу, кхетий иштта. Эрш ма яцун. ХӀинца уммиюна аьлча, множественном числе ду и дац, дуккху нах бохург ду и. Умма хилча, хӀинца вайна моьтту вай умма аьлча, иштта умма ду, цигахьа шин кепара ду уьш. Множественном числе хилча, кхечарна дуьйцуш санна долуш дац, охьадиллина ду цара. На самом деле, хӀара яздинарг ша вуьйлуш ву оцунах, оцу нахех дац. ХӀунда аьлча хӀара деша беш Ӏарблой бу дуьххьара, вайна тӀехьа кхачале бахьа иза. ТӀаккха юха, как будто цхьа завуалированно кхинаш буьйцуш болуш санна шаьш, а на самом деле шайнаш буьйцуш бу. ХӀунда аьлча хӀинца вайн нагахь санна Писание а сразу вай ара Къуръан дац а ду, Писание кхин нах бу аьлла вайн моттахь, хӀинца тахана де хьан юьйцу кхой дуй? Тахана хьалха дӀабоьдуш бу-кх уьш царел, хетий шу, тахана царел хьалха дӀабоьдуш бу. Уьш бу бохуш, на самом деле, неграмотныйнаша вайна хаа ма хаьа, милаш бу. Иштта завуалированно яздина ду хӀара дуй, на самом деле, хӀара яздинарг вуьйлуш ву цара, дац шайн нахах дуй. Даже неграмотныйнаша, пророк неграмотный вара, хӀунда динарг бара бохуш, дуьйцуш ма дай цара. ХӀинца ас бакъдерг шуна алахь, со ца теша неграмотный хиллера аьлча дац, и вай просто дуьйцуш ду дуй, неграмотный вара бохуш. Неграмотный ца хилла. Хьуна цхьа шалха смысл йолуш язо хиар дац дона тӀаккха. Неграмотный муха хуьлу? Иштта преподнести дина доккхара арам, иштта деха ду ара сура, просто дукъара аят, цо боху ойла йича. Среди них есть неграмотные люди, которые не знают Писания. Яздинарг хууш ца хилла царна. Язъян хууш ца хилла царна, яздинарг деша хууш ца хилла царна. А лишь верят пустым мечтам и делают предположения. Например, со ялсамане кхочур ву, так, со кхалбур йиш хир ю. Со ца иштта эр бохуш дац. Со тӀаьхьа ша боху, пустым мечтам дуй. Бурак, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Ма амма баӀд. Ӏелам стаг хьавеана шуна, если что. Аль-Бурак. Марша вогӀийла. Гуш ма ца чӀогӀа багӀа тӀаккха хир ву. Аса аятан тӀаьхьа кхевар дара, уграл со, юха биснаш до. Бакъара тӀера 78 аят ду. Дерриге ван дуьйш дац, вай дӀадолуш 75 ду. Ну, просто ша цхьа аят хьавеза кхой. Биъ ма гӀо бай бац кхой гӀазкхи маттара дешча. Ду хир бара ай деш. Вистхила аьтту бац хир бу, зарура хир бу. Дийциг Алмасе маршалла ду шуьга. Хала гу ду да. Срочно молла веза кху чохь. Халиф вац, халиф мича ву? Халиф джихаде ву да, араваьлла. И, ну, тогда, маршалла ду, веги, насчёт неграмотный, хӀу элира, я ца кхийра со. Хьуна арабский маттара еша ма хаьа? Я дуьйцуш долу хьадис, и аятан дойзу суна. ХӀинца кхаъ: «ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب», аьлча, ла царна ца хаьа боху, царна юкъахь бу нах, деша ца хууш, язъя ца хууш. Ца аьлла. Бу гӀазкхийн маттара ас дешча, среди них есть неграмотные люди, которые не знают Писания, а лишь верят пустым мечтам и делают предположения. ХӀинца ахь и дешча, хьуна хьанна яздина ду аьлла, муьлш бу цо буьйцуш берш аьлла хетара хьуна и, муха кхета хьо? Иза неграмотный, иш Ӏарбой лоруш хилла, ша Мухьаммад, пророк неграмотных аьлла. И доцу христианин цхьа остров тӀе кхаьчча хьайна. И пророк неграмотный веаний бохуш вуьйцуш, и Ӏарбой неграмотный лоруш хилла бохуш шаьш ша бегге. И цунах боху. Ду, ду. Аят ду-кх, Бакъара тӀера, 78 аят ду-кх дуй. Йо, кхидӀа а ду, 79-й, аса просто дегӀа даха ца дан. Доцца ойла яйта дац хӀинца. ХӀинца действительно, хьан ойла а ца еш, просто доьшуш хилча дац. Амма цо валале Ӏарбийн маттара просто доьшу, кхета а ца кхета. ЛехӀара просто так доьшу а догӀун, ца ойла а ца йо. Ойланчу нахьа хӀинца ХӀинца вай тахана доказательство ду-кх, и христианаш грамотный бу, а иудейш грамотный бу, царел поведениеций мусулманций ваша бац, бардачна. Ваша худ. Да, и христианашерий эцу хенахь, Мухьаммад веанчу хенахь, писанеш хилла ю. Христианашерий хилла, иудейшерий хилла, Тора хилла ю, после Торы, хӀинца тафсирш, уьш мо ю язйина, и толкованеш уьш. Иштта и толкованеш еш, и мидрашеш язъеш хилла эцу иудейшера. Цигахь смысл сходится к тому, дуьйцуш долу эцу аяташ юкъахь, «О горе тем, кто пишет Писание и говорит, что это от Аллаха», бохуш. Цхьа иштта аят ду эцу примерно аьлча хила дезаш. И мидрашеш уьш язъеш болу, и иудейский уьш бац, раввинаш. Церах касаться деш ду иза, и момент иза аяташ юкъахь. ТӀаккха хьажал, хӀинца, дуьйцург, хӀинца 79-й хуьлу, горе тем, которые пишут Писание собственными руками, а затем говорят: «Это от Аллаха», чтобы купить на это ничтожную цену. Горе им, за что они написали их руки. Горе им за то, что они приобретают. Аса кхета со, со кхеташ волу. ХӀинца и нах буьйцуш бу уьш буй, и нах буьйцучу нахьа хӀинца хӀара-м доггера хьаволавелча кхин гена хир ду аьлла, юха боху ас, хьажал. О, уьш и нах буьйцуш бу хӀинца, нийса боху, дика ду. Юха хӀокхахь боху цо: «Среди них есть неграмотные люди», бу боху, уьш неграмотный бу боху цо тӀаккха. 79-й чохь гойту уьш, уьш буй цо буьйцуш берш. Горе тем, которые пишут Писание собственными руками, а затем говорят: «Это от Аллаха», ма боху цо, чтобы купить за ничтожную цену. Горе им за то, что написали их руки. Горе им то, что они приобретают. ХӀокху 78-й чохь: «Среди них есть неграмотные», ма боху. Грамотный бац уьш, боху цо, Писание язъяр дуй, китаб, книга ю. Эцу хенахь, получается, книгаш хилла-кх, иштта нислой, Аль-Буракъ? Книгаш хилла, иза неграмотный боху ду цигахь. Ас, ну, дика хан ю ас тафсираш хӀумаш еш, Аль-Бакъарийца. Цигахь смысл сводится к тому, что и Ветхий Завет яц, ша Тора ю, оцуьнца грамотность иза йолуш. То есть и кӀорге и Тора хууш доцуш, от своей руки хӀинца уьш толкованеш хӀумаш язъеш болу нах буй, уьш бацара цигахь буьйцуш берш. Кхин цхьа момент ю, интересно, хӀун ду, иштта своими руками писать еш ю бохуш, уьш рези бац, уьш мидрашаш ю цара язъеш. И къамел деш долуш, и мидрашаш чуьра аяташ ду-кх прямо Къуръан чохь. Например, Иисусо цхьа хьозарчий, поппарх дина хьозарчий ден дара, и кхин хӀун дара, мухий, короче, цо ИбрахӀимс цхьа и языческий идолаш йогӀу яра, и уьш Тори чохь дан ма дац, и уьш раввинаш цара четвёртый векехь уьш язйина йолу писанеш чохь а яц, Къуръан чу язйина ду уьш, уьш а тӀе юха пещери чохь болу нах, и церах лаьцна иза. От своей руки цара язйина йолу писанеш чуьра ду-кх и аяташ дерриге Къуръан чу добавить йина историяш. Иштта момент ю цигахь. Велион со. Хьажал до, цхьа хьадис деш, 7542 дара-кх, со гал ца ваьлла, Сахих аль-Бухари. Хьадис ду-кх, именно пророкера ду аьлла ду-кх, сахих ду иза. И ду. ХӀинца хьажал, Аль-Буракъ, хӀинца ас сицахь 78-й, 79-й элира вайшинна. ХӀинца хьо 76-й тӀе вахча нахьа, цара хӀара ша дерриге Делера хилар чӀагӀдеш ду цара, адам иштта дӀадуьгуш ма дай цара, адамийн хьекъал дуй дӀадуьгуш. Дела, иштта тӀедогӀу иза. Так, хӀокхахь боху, когда они встречали верующих, боху, они говорили: «Мы уверовали». Когда же они оставались наедине друг с другом, то говорили: «Неужели вы расскажете им о том, что открыл вам Аллах?» Жал главное, там обязательно хила долу санна деш ду цара, да, цинка. Как будто до стигалара хьадогӀуш ду боху ма дай, что открыл вам Аллах, чтобы они могли препираться с вами посредством этого перед вашим Господом. Хьажал, йо, чӀагӀдеш ду цара, илла билла дуьра цигара бохуш. Неужели вы не уразумеете, бах? ТӀаккха хьайна 75-й, 42-й, дӀаяздахь хьадис Сахих аль-Бухари догӀу. Деша, по смысле ша кхетар воккху муха ду. Деш дика хир дара, дехи дац хьуна. Просто до и уйдеш бац, царга алира аса цхьана зудчуьнга, цхьана такинчина, цхьана дена дагадеана. Иштта коьртачохь дисна суна, дуй, цифра дац. Иштта адам ледеш ду кхо, иштта кхетий ахь. Ой, цхьа ойла ца еш, хьо просто дӀа а воьду. Воьду. Ойла хьатӀа ца догӀу. Харц бу бохуш бу уьш гуш лаьцна. Юха догӀу хьадеана ду бохуш бу уьш. Иштта дуьйцуш ма дара, кхетий ахь, субха. Книгаш яра боху церан цу хенахь, хьо ара боху и. Китаба бу боху метта. Китаба, книга ю и. А боху, цхьана книга яц, цара писание дац боху, суна хезна ма дац, да, со хӀун боху, тӀаьхьа ца кхуьу жима. ХӀокху хьажал: «ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب». Китаба книга ю хьуна, писание ю хьуна. ДӀаяздира боху ду хьуна, книга боху ду хьуна, ши маьӀна долуш ду хьуна. «إلا أماني وإن هم إلا يظنون». То действительно, иштта и перевод иштта дина цо нийса. Среди них есть неграмотные боху ду дуьххьале дӀадуьйцуш дерг. Йо, ца хуьлу ду хьуна, ла боху. И уже нет боху ду, вай ца олу, ла илаха олу, ла боху, церан нет боху ма дай. Не знают боху ду, дац боху ду, кхетий ахь иштта. Ца хаьа боху ду. Маршалла ду шуьга. Да, юха деша йиш хир яра, я хӀинца хьалхо дешарг, Ӏарби маттахь дешарг. А, доьшу хьуна ас. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ца алира ас. Ага, китабах лаьцна бай. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب. Да, хала шола, эццул хала шора. А ومنهم мосазза олу, и вас и къаьлбича дуй баийтинарг дагавоуьйту ахьа суна. ومنهم, ца кал хӀума боху. Заглянуть ещё. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Маршалла ду, маршалла. Уммиюн боху. Аллахе лайш. Умми, да. Во множественном числе уммиюн, умми боху, да, то есть человек и люди. Люди дуй. Умми хилча ша цхьаъ хир вара, я уммиюн аьлча дуккха, да, да, множественном числе. Да, во множественном. Ӏарбоша Къуръан дуй, цунах китаб олу цара. Китаб дуй, и олу цара. Иштта мусхьаф олу цара, китаб олу цара. ХӀинца хӀара современникаш буй болуш болу цара олу цунах. Хаттаниг вахтар, деша алий. Кхетарий ас дешчунах? Ас эс дина гу дара, хӀинца цӀахь волчу хенахь, хӀинца хийла ас рузбанехь, ас до минбар тӀе хьалаваьллачу хенахь доьшуш долчун юкъахь болу могӀанаш тардала яра суна. Цара и постоянно, и гуттаренна и цхьаъ цара далош хила дела. Цунах тардала, цунна аьллера ас. Гуттара шаьш вахьйи дина шуна, и китаб, типа, и Писание бохуш долу. Цунах тарделлера суна. Олу цара китаб, олу цара Къуръанах. А вайчара хьаоьцуш хир ду цаьргара цара олуш хаза а хаза. Мусхьаф олу, китаб олу. Дукха цхьа Къуръан цхьа бала ца олу цара вай санна. Мусхьаф олу, китаб олу, иштта дукха и хеза-кх суна царна юкъахь. Да-да, 62-й сури чу шолгӀа аят дуьйцуш дуй хьуна? Дагахь ца хаьа суна тӀаккха. ТӀаьхьарна кхин цхьа аьлла, тӀаккха калам олу цара, кхетий хьо? Кхетий, калам олу. Вай санна цхьа Къуръан ца олу цара. Калам, калам боху, мусхьаф. Къамел боху, хуьлу моьтту суна, перевод йича. Аль-Буракъ, 62-й сура элира. А, шолгӀа аят. Он тот, кто отправил к неграмотным людям посланника из их среды. Он читает им его аяты, очищает их и обучает их писанию и мудрости, хотя прежде они пребывали в очевидном заблуждении. Да-да, и селхана чу веана цхьа 50 шо иштта хир долуш хир вара, и юха чу ца веара. Цхьа тюрьма чохь лаьттина бохуш вацара цхьа. Суна-м ца хаьара, и тюрьма чохь хилла вуй, суна дага ца вора, мила ву. Цхьа промежуток хьахийра цо ша тюрьма чохь, цхьа хан яьккхира ша, цхьа шех лаьцна жима дийцира цо. Юха-юха объяснять деш, дукха ма дийцира цо. Гон ца до, хӀинца бакъдерг аьлча дац, хӀинца вай цхьа гӀиллакхаш царна хьалакхиа долу адам дац, со яздочу хенахь цхьа кепара яздора и хӀума кхеташ волу дац иштта. ГӀазкхий и цхьа гӀиллакхаш, хӀумаш хаа ца хааш, лец Ӏарбойнаш, дац цунна девзаш хаа ца хаьа цунна. И Ӏарбой вуй, гӀазкхий муха бу, шайн мотт бен бийца ца лаьа царна, кхечеран мотт бийца цхьа по-жаргонски аьлча, западло хета царна дуй дона. Иштта нах бу. Цундела хьо дуьнен тӀехь уггар йоккха пачхьалкх ю, вай а далар иштта дайса. ТӀедеанарг тӀе а ца гийде. Да, да, ткъа цу Крючковский, цо дазочу нах, цо цхьа лелаш дац кхин хьо дуьнен тӀехь, хьо кхечахь, например, Россияра араваьлча дац кхин хьо, хӀара Кулиев цернаша лелаш ду, Кулиев со Саади тӀера хьаэцна ду аьлла ду цигахь хӀума дац, да догӀу, цундела международка яц цигахь, иштта ду тӀаккха цо чуть-чуть кхечу кепара доьшу, жима искажение хуьлу цигахь, хӀинца Къуръан тӀехь муха дуьйцу цара искажать йина, искажать йина. Нисло кхин иштта. Вайн доьшина 24 дарий, и ца догӀу кхуна царна. Лелаш дерг хьаэца ма деш ма хуьлий вай. Например, электронный Къуръан шукъ ма даьххий цара эца Китайчу, царна. Цу тӀехь бу Кулиев переводчик, хӀинца хӀокху книги тӀехь а иза ю иза, хӀинца, электрон тӀехь иза ю кхин. ХӀинца ас, например, хӀокху тӀехь любой аят хьаэца дешча, йо, вайша электронный хьаэцча тӀе ма таӀийна, цо иза Кулиев перевод йо суна букку. Цундела бахара ас шуьга совдаьлла. Да, цигахь просто. Хьаэцча дика дара цунна шена. Аль-Буракъ, ахь бохучун, он тот боху цо, кто отправил к неграмотным людям посланника из их среды. Он читает им его аяты, очищает их и обучает их писанию мудрости. Хотя прежде они пребывали в очевидном заблуждении. Ну, ваийтина боху цо ша, вай со тӀехь яздеш ма дай, иштта дуй. За двоих дуар, да, вацахь, ваийтина вацахь, между деш дацахь, ну, иштта яздина цара. Иштта кхета-кх со. И вай маттахь аьлча, муха эр ду, иза Ӏовдал нахана ваийтина ву эр ду, я хьекъал доцучу нахана ваийтина ву олий, муха хуьлу? Вай чохь ца хуьлу цхьа девнаш долчу нахь хӀинца вай современный хенахь. Хьо дӀавала, неграмотный ву, короче, хӀумма ца хаьа, тут-сюда, кентикаш ю, чайникаш ю бохуш. Иштта нисло вай, Ӏамаде олу вай, иштта нисло кхин даккха, ца хууш верг хуьлу кхин. Мел цхьа мехка аьлча. Ца хууш верг, ду-кх цунах. Ӏамийна воцург или деш воцург. Кхин дешнаш суна ца хаьа, неграмотный муха эр ду. Ле ша юьйшург ву юьйшу ца хууш. Ала, ала. Еша хууш вац, цуьнца язъян хууш вац, и бала бац цуьнан, хотя эцу хенахь яздина писанеш, хӀуманаш йолуш ю. Шен лаахь Ӏамо луучунна Ӏамийна нах ма хилий цигахь. И дешарций, цхьанне хӀуманций бала боцуш дӀалелаш волу сагех хӀун олу нохчийн маттахь? Муха олу цунах, хӀун олу ала? Ой, короче, ца воккху со. Суна ца хаьа, ду аса. Ас цӀеллиг цӀа цхьаллиг цхьаьна аьлла дац, сан нисделла дац и ала. Адамиг хӀума сан нисделла вакъи. Ӏовдал ву аьлчи, нийса ца хилла суна иза, Ӏовдал стаг, Ӏамийчи ца Ӏемаш волу саг ву. ТӀаккха хӀун дара, Ӏовдал ву цунах олийла дац. Хьекъал доцуш ву олийла дац, цуьнан цхьа дош да дуй те вай маттахь иштта стагана олуш? Ас и дийцина гӀазкхийн дош юкъа далийна-кх, психика дика яц догӀун. ДӀадуьйцучунах, кхечу ца хилча, дӀаса цхьа лоьра тӀе ваха веза, иман бакъдерг аса багардаьлла. ГӀазкхийн маттара хӀума ду иштта олуш дош, тупой олу цара, нохчийн маттахь хӀун олу ца хаьа суна. Оцу хьекъал доцуш ву, олур ду, ца, хууш верг ла алуш. Хьекъал эшна ца волуш. Суна боху, Ӏарбой, пайхамар вале, уьш муьлш хилла те аьлла хаа лууш бохура ас. Хьекъал эш верг, и шен цамгар йолуш хӀума долуш верг ву. Ткъа уьш и дешарций бала боцуш, ешар, язъяр, йоза доцуш лелла нах ма бай уьш. Иштта бохург дара сан. Эльбарах, цхьа хӀума хаттар соьга тӀаккха. 75-й аят ма довзий, довзий? Мичахь дара? Алам тара кайфа, мичахь дара? Алам тара кайфа ла, мичахь? Алам тара кайфа яъмурунал китаба. Мичахь ду, дагадогӀу хьуна? Так, 75-й элира ас. А, 105-й. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Да, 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 105-й, да, иза. А, хьуна дагадогӀу и аят? Дийцира хьоьга, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Да, да, да. Аса Аль-Буракъ, и аят, вуй, сура ду, пхи аят. Алам тара кайфа бохуш дерг дац. Фала раббука яъламу, астагӀфирулла, дукха хан дезаш, алам тара кайфа, фала раббука би асхьабил фил. Ихсана бил фил, алам яджӀал кайдахум фи тадлил, ва арсала алайхим тайран абабил, тармихим би хиджаратин мин сиджил, фаджаӀалахум каӀсфин маъкул. Хьуна и аят хьадеш, и аят муха нисделла тӀехь? Хьан цуьнан цхьа ма, цуьнан цхьа истори. До Мухаммад, нана елчина 6 шо долуш, ас сайна хаарг дӀаолу вайга, 6 шо долучу хенахь, цуьнан нана елла тӀаккха, цуьнан деда вац Хишам, Абдул МутӀалиб ал-Хишам. Иза Хишамса лелийна шен шарахь бен, ца лелийна, со велла и. Но и Абрахам вохучу хенахь дац, хӀара аят дац, яра, хӀун яра, хӀара сура дац хӀара. ХӀара сура, цо дуьйцу, цхьана меттехь Абрахам вара чу вогӀуш, шен эскар далош. Цуьнан царна слонаш дара дӀаса олий. ТӀаккха аса доцца олу, Абрахам дуьхьал ваьлла, короче, шен эмкалш хьало дӀаса аьлла. Вукхо, ахь хӀун дуьйцу, ша Каъба догӀо вогӀуш ма ву дӀаса аьлла. Каъбе шен да ву, эмкал шен да ша ву, Шен хьалон аш аьлла. ХӀокху и сура ю дукхо тӀехь ду-кх и дуй, ломашах лаьцна дӀасадуьйцуш. И муха и тхо эцу положениех дац. Да-да, со дуьйцучунна жимма тӀаьхьакхуьуш вац, цхьа хуучо жоп лур ду. Хьуна истори хезийрий, до слонаш далуш Абрахам вара чу вогӀуш, эскар, доккха эскар долуш. Мекка завоевать ян Кааба догӀо бохуш. Шайн цигахь йина хилла цо церковь. Сира ибн Хишама доьшучун, эцу чохь яцара истори? Да, да, тӀаккха хӀара истори, цу тӀера хӀокхахь ма ду, и слонаш хӀу меттахь ма ду, и дӀадолуш, иштта хӀокхахь ма ду, «Алам тара кайфа фаъала раббука би асхьабил фил», аьлла. Фила церан слон ду. Массо а нах хууш хилла ма дай. Хетий особо? ХӀинца эццахь ду аьлла, дило лаьмнашка до, шайн иштта лекха мечкаш лаьмнашка дӀаловча аьлла. А цигахь бераш, зударий, разный возраст долуш адамаш ду. Ан хууш ду уьш Абрахам иштта чу вогӀуш ву. ХӀара просто ши 200 эмкал цо хьаэцна дера, ши 200 эмкал цара дуьйцучу истори тӀехь дуьйцуш ду вай. Ши 200 эмкалаш хьайоьхуш ву. Иштта нисделла хьуна и хабар. ХӀара Мухьаммада 6 шо кхаьччинахьа, и шарахь цуьнан царна ваьхна ву юха велла и вукху стаг. И вукху стаг ву и дуьхьал вахана цуьнгара хьадоьхуш верг и. ХӀокхахь и аят ду бахьа сан, кхетий ас хӀинца, хӀинца кхетий ас бахьа. Цуьнан дедушка хилла-кх. Аль-Буракъ. ТӀаьхьаран цхьа хаттар дайта, вистхуьлуш ваца. До Ӏумарса аьлла-кх иштта Мухьаммаде, вай хӀокхахь паломничество иштта дӀайоьллуш, хӀара юкъа дили вай, хӀара юкъа дили вай бохуш, хӀума шуьга доьхкуш хилла-кх и дуй, паломничество ечу нах дац. Иза Хьажар бохуш ерг яц, и дӀасаделла, Сафа аль-Марва, иза юкъа били вай аьлла. Паломничество юкъадала вай аьлла-кх цо. Важа реза хилла-кх дона, дика ду, юкъадала вай дӀаса. И Къуръан тӀехь аят ду-кх цунах лаьцна дуй, тӀаккха уже. Хабар дуй, и аят ду-кх Къуръан тӀехь ду-кх, дешна ду-кх и ду. ХӀинца важа дац? Скажи своим жёнам, чтоб они укрылись, бохуш дерг дац, чтоб покрывали себя. Иза ду-кх тӀаккха дуй, цо баьхна долу хӀума дуй. Иштта тӀаккха тӀумрийн хӀуманаш ю-кх тӀаккха нислуш, короче. Буракъ ца кхето особо. Делахь цара шайн йоккха бизнес тӀехь дуй, цу тӀехь шеко яц шайн кӀентий. Эс тӀехь бу дерг аьлча. Дика гӀуллакх хилла церан. И хьекъал ду, и хьекъал дац ала ца хаьа суна, но шайн гӀуллакхана дина цара, деша а ду хӀинца. Почему бы и нет? Наконец-то лохи. Ахча охьабилла карзахбойла сотни миллионов, потом ещё и более миллиарда адам. Ахча дац цигахь, синош ду хьадохуш дерг. Ахча диллина дела ца Ӏа, синош ду цигахь конкретно хьадохуш аса хӀуманна. Ну, хьан синошца бала ма бац, и церан бакъдерг дийца, царна дезарг ши ахча ма дай цигахь. Церан хӀун бала бу Нохчийчохь, нохчий вовший байчи, ца байчи. Главное, которые остались живы, приносили им деньги. Любой точке мира шайн проксиш создавать йиш ю церан через это. Как раковая опухоль, кхетий, любой метте чу а санна, интерес чекхъяьккха. ХӀинца Америко шен цаьргара ахча хуьлуш. Всё это на сказке. Америко шен цаьргара ахча хуьлуш дацахьара дац. Тоххара тойла дӀахӀиттина хир бара уьш, инзар даккхий ахчанаш дай царна, Америкина хуьлуш цаьргара. Цундела дӀайогӀучу моьтту церан пропаганда дуй цара. Цундела вукхарна ахча хуьлу цунах дуй. Баьхкан Билал аман. Иза коммунизм хилийла иза, я демократический строй хилийла, я не знаю, кхин другие, цхьа сказкаш ю, очень чисто вот вай хӀара да и хир ду, и да хӀара хир ду, бохуш, иштта всё-таки цхьа Там хӀума тӀехь ю-кх церан и движение. И строй дӀахӀиттош нах бан, цара дерг важа дерг. Цигахь ца къахьегна иза нах, и система придумать ян целый белхаш язбеш ду, и Карл Маркс, Фридрих Энгельс, Ленин бохуш, труба лоьцуш, иза юкъахь вала тӀевахийтина. Короче, цара, цу гӀале, там какие-то умы работали над этим, хотя утопия яра и яхаза нехан санна йоху. А вот эти ничего не делали, нехан туьйранаш копировать деш. Иза копировать лартӀехь дина ма дац, и гуш ма ду, иза там, цигахь йоху и искажение ма и в процессе копирования хиларг. ТӀаккха иццехь действительно дика дӀатарбелла и кӀентий. Снимаю шляпу, да, на самом деле они знали, что в мире будут миллионы, миллиарды лохов, которые будут последовать за этой сказкой. Церан гӀуллакх чекхдала дара аса, на самом деле. Кхин цхьа момент эр дара аса тахана вайна гуш дерг. И Ӏумар, и дешнаш бахьана долуш дуй, тахана эца зудчун сий тӀе кхийча бу уьш эца метта эца. Йо, плюс цо уьш ког тасбе охьакхетий, леша ду цигахь адам дац дон, жи цӀа. Именно цо аьлла тӀе дӀадоьдуш ду, ша дерриге, если я не видел бы, как я знаю, что ты чёрный камень, и не приносишь ни пользу, ни вреда, дагахь дисна суна. Что йоккхуш гинера шена, цундела йоккхуш ша хӀума дац, цу тӀе дӀадоьдуш ду кхин адам. Важниг да дац, хӀара ду-кх цара флаг айбан лелош. Иза накъостий, и дешнаш бахьана долуша. ГӀийла зуда оьгӀазвоьду цигахь шен куьйгаш Ӏича. Ца хууш, ког тасало адам лале цигахь дон. Иштта долуш хьа ле тӀулг хьала а ца гӀу цара, ле дӀа а ца боккху цара, буьтуш бу-кх цара. Иза, хӀора адамийн цхьа сий ма дай, стаг вац, зуда, ялх бер ду, цхьа сий ду-кх цуьнан. Ларам хила беза стагца любой. Бусалба динехь и долуш тера дац-кх. ХӀунда аьлча, цунна аьлча, бусалба вацахь, хӀуъу лело мегаш ду-кх цара лела а дина. Жима берий дохка мегаш долу меттехь хӀун сий дуьйцур ду? Зуда ву, нехан зуда. Хьийзо, йохка мегаш елахь, цигахь хӀун сий хир ду эцу наха, и хӀумаш лелош болчеран сий дуй, хӀинца нохчийн нехан зуда къастош. Богуьйтур дацара, цхьаммо нохчий хилла дац. Бераш дохкар, жима бер дохкар олий, цул осалам хир дуй? Нехан йоӀ хьийзера, цул осалам нохчийн юкъехь хир дуй? Вайлаш. Нехан зударий хьийзабар, цул осалам нохчийн юкъехь хир дуй? Бусалба дино магийна ду-кх, дӀадаздина ду-кх церан, мегаш ду аьлла. Нехан сий, хьан сий мел ду хӀуманна тӀе гӀерташ бу-кх. Мегаш ду-кх цара. Ойлача, цхьа хӀумаш деша оьшуш дац. Элементарно эца. Минотехь дийр долу къамел дуй таг, сий хьахийна. Адаман сий, ларам, къахетам лаьрча бац иза. Дуй и динехь дац-кх. Церан муха хуьлу цара иштта и дин иштта даьржина хилла хилча, нах бухкуш хьийзош иштта даьржина дин ма дай, и мел вац ца хилла уьш шен гӀамаршкара цхьа хьан ара а бойур ма бацара. ГӀамаршкара ара хӀунда бойла? ГӀамаршкахь баха цхьа вариант яц, малхий дац, яа дац, цхьа хӀума а дац. Арахь гонахьа Ӏаш берш. Нормально хьашт бу цаьргара хьаяьккхинарг бен церан, яц царна и запретить муха дийр ду шайна, цаьргара хьа ца яккха Ӏаш, вообще мацалла лийр бу. Сий боху хӀума бусалба динехь да дац-кх. Цара лелийна долу хӀумаш кхаьчна, церан мала Къуръан тӀехь яздина ду иза. Нехан зудчунна, беранна хӀуъу мегаш ду-кх царна. Дац бусалба динехь сий хуьлийла дац. Нохчийн дара и, цундела нохчаш. ХӀун дан деза потихоньку, и нохчалла кодекс боху хӀума дуй? ГӀовш тухуш, нохчий муха хила веза? Иштта вай составить дича, конституция, чеченский одно конституция и. Нохчий хӀума юкъехь муха ду, нохчий гӀиллакхашкахь муха ду, и составить дина. Къахьоьгуш, цхьа наха къахьега дезар долуш хӀума ду цигахь. Юкъа и мел ю маттана тӀе а даьккхина, хӀара ду-кх тхан гӀиллакхаш. Тхуна нохчий мегаш дац-кх. ГӀиллакх хьийзо, зудчун кочӀеха бер хьийзо, я дохка, я муьлхачу динехь волх, цхьа къестош, муьлхачу къоман волх, адам лоруш ду, адам адам ду. Сан цхьаьнце дов дац, я жуьгташца, я цхьаьнце дац аьлла дуй нохчаша шайн. И нохчалла кодекс составить дича, и размножить дича, ахк нохчичуьнга цхьаъ ду шуна, ХӀараш соблюдать деш дацахь, нохчий хаалаш шу, гӀедара нохчий ду шуна. ХӀара хӀумаш аша къобал деш даций? Аша бусулба дуй, хӀара дуй, бор ду, хӀара хӀумаш аша хӀара нохчий кодекс къобал еш дацахь, шу нохчий дац шуна. Шу ледара нохчий ду шуна, аша хӀара соблюдать ца дехь, аша нохчий къам ма хӀара соблюдать деш берш даиман юьхь Ӏаш хӀиттор бу шуна, аша нохчий къоман цӀе бехйийр ю шуна аьлла. Эс малари, Ликургий законаш ду, спартанский закон санна иштта. ХӀара нохчо волу стагана хӀара тӀедиллина ду шуна, лаахь ца лаахь. ТӀаккха маьрша долчу нохчий законаш. Голосование ца яц, амма дело дац, легитимность. Голосование, если там хала дац, если электронный ссылка повесить, и голосование есть. Хотя бы легитимность. Вавен, он ще книги один, я да, кира док дог дол нохчий рейс, вацана книга. Иншаллах. Аллахо магийнарг шадерг мегаш лукхо. Цара боху, хӀо чу телефонаш ма я боху цара, дӀатоьхна ю гойтуш. Камераш ма я боху. Но эццахь деккхий камераш ю церан, эца гина хир ю шуна, эца YouTube чу гӀуллу, кхеча гӀуллу, до того дукха ю церан иштта цигахь. Вообще яккхий цхьа, вообще яккхий ю-кх иза, цигахь вай гина яц. Камераш ю цигахь, тӀаьхьа массо а агӀор. Но хьоьга телефон ма я бохучо, камера ма я боху. Хьалха камера ма я аьлла дара цигахь, хӀинца уже телефонаш ма юьллу юкъа доху. Телефон ма я аьлла, иштта закон арахецна бохуш. Но зудчун куьйгаш ма Ӏитти, и хӀума ма де аьлла, цхьа закон арахецна дац цара цигахь. Цхьаъ ду шуна. ШозлагӀа дерг хьалхо ас вай чохь цхьа дуьйцуш дара доцу хӀума, цхьа компенсаци ца ло аьлча, ас иштта ца бохура, ас муха боху хаьий шуна? Хазла ас муш нийса аьлла хир ду. ХӀинца вай до Сибрехь нах белла, дӀаса а бохуша, вай даьӀахкаш цӀа яьнера бохуш дуьйцу-кх вай, иштта хеза хир ду-кх шуна а доху, цхьаболчара лелийна хӀумаш. Ойла елаш шуна, цигара велла стаг цӀа вогӀуш хилча, шорта ахча дер ду церан. Крайней мере, иштта ахча долу, велла стаг вуй, и цӀа валлочунна, во-первых, цуьнан кеман чохь валлош валахь, цӀий хьаэца дезаш ду цуьнан, цхьа целая процедура ю-кх и, дац. Гримировать вина хьаваийта веш ву-кх и. ТӀаккха кеманна цуьнан мах боккхул иштта декъе хьадош. Мел йоккха афера ю хаьий шуна? ЦӀа вайта хьуна. Вот фой со вала, мила вала, дӀа а вуьгий, цигахь рассо лаьтта ву, церан цхьа а капек кхин йолуш яц, эцу транспорт яц тӀе а веллана, бензин доцург дуй, шайн. Иза цара, как будто цигахь ялсамани воьдуш ву аьлла, тӀегӀайтина, йоккха афера ю, тӀе дӀайоьцу-кх церан. Цундела бизнес иштта ду шуна. Кхетий шу, со боху, цигахь хьан ца войт цара. Ваша валахь, хьан да валахь, мила валахь хьан войт. ХӀунда аьлча сан транспортировка цара дала ма дезий шайн территори тӀехь, проект юкъахь стаг велча. Равносильная компенсация гӀуллакх, эца гӀуллакхана дац, эхал к вам, от жары или от давки, цара вукху ялсамани вахана, дӀаса вукху дӀавига мегаш дац. Ялсамани воьдуш ма ву олий. Иштта ца войт. Кхечара ойла еш хир яц доху. Цуьнан деш дуй. Дукха цара лела. В следующем гражданам содействие аренда земли Герцога. Думач вац. Из дац, ца хезаг эр дац. Я ца деш, гиле ца деш. А юьйцур оцу территориш инфраструктура функционала бо. Яс меттигаш ма юьйцур шорта песок. Идер. ХӀинца, ас бохуш йолу вай кодекс ярий, эцул тӀехь къахьегделча, и дуккха наха йоьшур ярий хаьа суна, нохчий бохург ду, муха хила веза ду. Дукха нах интересоваться дийр дара цуьнца. ТӀаккха корта болу нах, иза кхечу къоман наха дан оьшуш дац, нохчаша дан дезаш ду, да, нохчий шайн хӀума дойзу. Вайца ларам хир бара, делахь, хӀокхеран законаш иштта ма ду, нохчийн законаш. Аллахь, и баккхара. Шайн дайшкара дара шуна хӀара хӀума, хӀара тхан законаш ду шуна, тхайн дайшкара хьадеана ду шуна хӀара аьлла. И кхечу матташка даьхча, тӀаккха и нохчийн къоман отношени вай хӀун къам ду, хийцаялур яра вайга. Дуккха нах и йоьшур яра кхечу английский, французский, немецкий меттан. Хьо муьлхачу пачхьалкхе вахча, муха лела везаш ву дуй? Хьо цхьаммо лело везаш воцуш. Хьо цӀера волуш волу, хьайн инструкци, дас-нанас хьех. Хьайн къоман гӀиллакхаш, гӀуллакхаш. Ткъа хьайн нохчийн гӀиллакх леладар кхузахь юьхьӀаьржа хӀуттуш ма вац. Оьздангалла, гӀиллакх, оьзда мотт бийцар а, нехан коча ца гӀертар а. Дукха хӀумаш ду-кх цигахь, оьзда хилар. Хьайн тӀекхаьчча метта мотт Ӏамабар мел долуш, дукха хӀумаш ду-кх цигахь, юьхьӀаьржа хӀуттур вац. Иштта нохчаша составить дича. ТӀаккха хӀара хӀума хьоьга лелош вацахь, хьо уже ледара нохчи ву хьуна, хӀара хӀумаш хьо соблюдать деш ваций, хьо ледара нохчи ву хьуна аьлла дуй. Вот иштта вай хӀара дан делча, вайх мнение нохчех хийцаялур яра, вай тахана йолу мнение дика мнение яц. МостагӀара хьалхара нохчи веддела везаш воций хоуьйтуш. Цхьа а нохчи цхьа а хьежо везаш воций хоуьйтуш, цхьа наха дуй. Ваха везахь, тӀом бан беза нохчийн къомо, нохчийн пачхьалкхо. Ни цхьаммо молло я Кадыровс, цхьа нах муьлш бу ца хууш болу, цхьа наха дӀахьежош боцуш нохчийн къам. Цхьа а бакъо яц нехан иштта. Нохчийн къомо дов далахь, цхьа хӀума далахь, я мостагӀа чу веанехь, нохчийн пачхьалкхо, къомо кхайкхадо, хӀара вайн мостагӀа чу веана. Вай махка ларбан беза, вай дола дан деза. Аьлла до, цхьа маьждигашкахь цхьа нах охьахуьйсуш, цхьа маьждигашкахь муха хьежий, кхузахь маьждигашкахь муха бо, цхьа маьждиг чу воьду, цу чу цхьа арабочо хьехам бо хьуна, хьо дӀахьажо цо, нохчий а хьажо, кхиниг а хьажо. Арабочо дӀахьажо-кх хьо. А, не, не. Нохчийн иштта хила дезаш дац. Арабочо, туркочо, гӀазкхичо, шайн хӀумаш хьо нохчий вац хьийза, шаьш дӀавар шайн хӀуманна. Нохчий бац баха безаш, цхьаьна тӀехьа а хӀиттина. Спартанчаш ма аллара, шайга Александр Македонскийс персидский походе догӀий аьлча, шайн дайшкара хьадогӀуш ду шайга цхьанне тӀехӀиттина ма лела аьлла. Шаьш ца догӀу аьлла-кх цаьрга. Цо шен ца догӀу шу баха мел ду, шайн дайшкара хьадогӀуш ду шайга. Цхьанне тӀехӀиттина ма лела аьлла. И вай Ӏаьрбаш тӀехӀуьттуш, гӀазкхаш тӀехӀуьттуш дӀалелахь, тӀаккха вай къоман хилларг вайн гуш ду. Декъа а делла, зударий дола дан борш дах ца бисна хӀунда аьлча, цхьаьна дола дан хиларх вукхунна ваша я да вийна хуьлу. Я эс тӀем тӀехь майра вуьйцу цхьаьна, майра а, мо доьзал бити. И доьзал дола дан стаг ца хуьлу. ТӀаккха и доьзал дола ца даре тера, и доьзал иштта кхуьу. ТӀаккха кху хӀуманна хӀара хӀума, вай хӀара хӀума лелош берш муьлш бу хьаьжча, и стаг ца каро вайн, и молланаш ца карабо, Кадыров ваьрхӀитта хир бац. Кадыров ша пожизненно ву бах хӀоттийна ву. ХӀа, ахьа-м бохур ду, хьуна-м хила луур ду хьан берш. Не, не, нохчийн юкъехь Дала мукъ лахь гӀуллакх хир дац. Шуьга а дан ца хьежа байта. Юха шул маьршо ларъян езар юьту, Дала мукъ лахь тӀе тӀедогӀур ду. Юха вайна и хуттур ду де. Вай маьрша даха лууш ду я вай маьршо ларйийр ю яц? Но вай и маьрша де деача, юха цхьа нах вай чухула миллион доллар дохьуш чухула хьийза буьйлабелча ду, нохчийн къоман бу. Чух царна тӀехь хи, тӀаккха юха маьршо дӀаер ю-кх вай. ХӀунда аьлча вай цхьа нахана тӀехь а хӀиттина, цара вай маьршо бала хир бац, хӀунда аьлча царна тӀехь хӀиттина хилча вай и ларйийр яц. Цундела и нохчийн кодекс боху, и нохчалла потихоньку составить де елча дуй, доккха хӀума дара-кх. Вай дуьххьара тӀом болчу хенахь, вай махка чу гӀазкхи веанчу хенахь, хӀинца лелийнарг лелийна дацара-кх иштта нах, лаха а ца лаха, насильно волу тӀом бе, вайн массарна буй хууш а дац и, хӀинца тахана Украине иштта дӀахьежа бар дуй, лелийна дацара, къаркъа мел лерий, я кхин хила лерий аьлла, воротник ца латийна, и хила дац вай цкъа а дац. И дӀа а баьлла, йо, и жамаӀат чу йоьлчу хенахь, нах дӀасаийзо буьйлабеллера, иштта тӀаккха уже буьйлабеллера, насильно нах дӀасаийзо дац, лерий, лажечу хилари, кхин хилари, кхин рогӀечу хилари, цхьа разные хӀумаш дара. Тахана и дара, керла ма дай, Украинехь тӀом баьлла керла. Сири бахара уьш, хӀинца Украине бахана уьш, мича гӀур бу. ГӀазкхий дац, максимально зе дан гӀерташ бу-кх вайн постоянно. ХӀара тӀаьхьарниг ши тӀом бу, хӀара цул хьалха ма хилий и тӀемаш. Амма бай Сибре оццул адам дуьйш дигара хьуна. Добровольно дӀа ма ца баханий уьш. Бай а ма байний тӀе гераш де. Сама массо а агӀор вай дай уьш далош ду-кх цара дац, вай массо а агӀор дац, Сирия ӀегӀина дайийтина, Ӏерина Украина дӀавига, я шаьш чу баьхкина, тӀе бомбанаш йиттина байина. Атта воду хьуна, вайга юьхь-дуьхьал хӀума дика ду шу нохчий бохуш вац. ИгӀа деш, Ӏарбош санна, шишан бохуш, и бохуш дойуш ду-кх цара. Постоянно вай хьалха Афганистане буьгуш, вайша бара цара догӀун. Вайна муьлш бу дац ца хаьа, душманаш бу аьлла. Дан дӀабоьдуш бара вуьйцу верг. Суна хӀинца тӀе хьалха бен хиъна дац уьш душманаш бу. ДогӀун деша бусалба реллаш тӀе хӀиттийна, мусульманаш бу. Душманаш бу бохуш. Цара нош яхар башна ваш. Иштта ИгӀа дина, Сире дигий цара байсна вай. ХӀинца тӀехьа вийра, короче, боьхалла чу ца яийта туда-сюда бохуш. И цхьа тамашийна Ӏовдал хабарш дуьйцу. Нах бойуш, дуьненна хьакхайкхо. Ниставийр, зарас. Урал машен тӀехь бан и бара уьш бохуш. Надуьйцу. Иштта вай дай. Царна вай дай гӀо деш верг дац. Дала ма дӀабаьлла болх бу. Дела дала, адам дац, мила валахь, адам дац. Дукха валахь, тегри ма бай, бай, до шаьш мурд оцу динчина даже. Нах хьакхайкхина цига бераш нохчий. Уьш бахьа тюрьма чу бехкара цара. Кхин явна хууш а уьш ни при чём буй. Хьакхайкхийтина, Нури Асланбеке, да как будто бохуш, Нури Асланбеке, да, бахьа нах чу бехкира цара. Беш, ди чохь бу цхьаберш, бан бац, берш арабовлуш, болх бу Дала мукъ лахь, дика белира уьш, ну. Вай Кадыров, Кадыров, о, Кадыров ма вац, Норд-Ост йолчу нах Кадыров вара нах чу бу. Цуьнан план яра это. Дера яцара. Цуьнан прикрытие йина, гӀуллакх деш бу кхой, дай. Вуьйш цара аллаг дӀа олуш, даьккхина хӀума дац. Дош ала йиш яц. Дубай воьду аьлча нах, хӀун элира цуьнга? И цхьа чиновник вара и догӀун. Ваха официально, цхьа ваха йиш яц, цхьа государственный цӀарах. Ца дӀа а ваха, как частное лицо, ваха мегаш догӀун элира цуьнга. Нах хӀоза кхайкхий. И то ма дези, нахана кхета дац. Самостоятельная фигура йолуш санна, цо дийцарх йомаш, на самом деле, яма яц, даже Дубай вахара элира цо иштта. Государственном уровне Дубай ваха вариант яц, цуьнга хилахар вара и сон, милиция, интернет чохь хир ю сон. Не. Как ца дӀа а ваха, частное лицо просто бах. Узан дукха нана. То хьалха вай, тӀехьа вай, тӀом болчу наш, нет, контакт нис ма луре, эца, солдаташ бац, танкаш тӀехь хожинаш, БТР-аш тӀехь. Ас лично цхьаьнга иштта хоттуш со. Почему ты приехал, бац, ты же молодой, бац, мела жимой, беричча долуш, а я иди къавалш кӀант ву-кх. Я не знал, что я сюда еду, бах, цо дуй. Нам сказали, мы куда-то командировку едем, бах. И вот привезли сюда, бах. Когда ехали, я эту местность даже не знал, бах, цо. Такая чурачу бахи адачи. Ай, бакъ ма дай цара, и нах, адамаш ма ца хилти, иза гӀазкхашна цхьа волча. Жижиг ду просто. Цуьнан, конечно, кӀантан жижиг ца хилча, шен нана, да, цхьаъ долуш адам а дай, вукхарна хета. Иштта догӀун, и кӀант дагавеанчу нана. ДагадогӀу, иштта ӀийгӀа беш дӀабевдаш ву, аьлла байсна вайнаш дуй. Так, ӀийгӀалуш волчунах ца кхета со. А, суна ца делахь. Бал бокъар ба дагахь. Сирия дагадогӀу шуна, но это не наши, аьлла, шаьш юьхьӀаьржина юьхьам яцара церан хӀитта. Ла иштта показуха лелира цара американчун хьалха юьхьӀаьржа ца хӀитта. До цара нефть тӀехула, кӀажаш тӀехула. Де машина дӀабоьдучунна, вар мазут тӀе совца аьлла, йо, кхин связи болчу. Вукхара это не наши, да, са, буй хууш, байитара цара шаьш. Вийр вац ма та, ну, гойтар.